Dobar dan, Milorade, ste vi? Jesam. Poštovanje, pozdrav. Evo ovako, tu zovemo iz kluba SDP-a, tu je gospodin Vojko Obersnel, pa bi vas samo htio kratko čut vezano malo za, ako možete samo poslat Ingrid poruku da se drži s obzirom na sve ovo evo što se događa ove zadnja 2 dana vezano za njezin engleski. Naravno da hoću, a recite, ja ću sad doći gore u Sabor, sad sam dolje u gradu. A recite kako mi je to Ingrid prihvatila? Kako je prihvatila to? Da. Ja je nažalost nisam vidio, ja sam je slao poruku, ali mi se nije javila. Da. Ali niste valjda Milorade slali na engleskom. Malo šale, da. Nisam na engleskom. Nisam naravno na engleskom, ali nisam ja znao, mislim, kojih je to razmjera zezanje, pa onda zbog toga. Ma dobro, ljudi nemaju mjeru. Da, naravno. Evo, vi će, ako se slučajno sad dođete do Sabora pa se javite tu, nego recite, ako ju čujete, Ingrid. Da. Samo, evo, tu se ponudio, ima dole rođak od Obersnela iz Rijeke, ima neku školu stranih jezika, ruski, talijanski, engleski. Pa je rekao, kad dođete možete se vidjeti kad popijete kavu, ako nije problem kad Ingrid dođe, samo da ju vi poručite, ako je on je vidi prije, da može slobodno se javiti, imaju oni dopisništvo u Zagrebu za neki tečaj brzi engleskog i to. Dobro, a kako vi stojite s tim? S engleskim? Da, mislim s tečajem. So, my friend, so, kako bi se reklo, a vi? Not bad. Not bad. Znate šta mi je najbolje bilo? Kad je rekla Ingrid, peoples must trust us. Dobro, nemojte. Da, nećemo. Dobro, dođite do ovoga, pa samo ako se čujete prije s Ingrid, recite da imamo ovo da malo nauči. Može? Aha. A dobro, a nju niste zvali? Ne javlja mi se. Imam onaj njezin 098, ali se ne javlja. Dobro. Onda to ne znam šta da vam kažem. Ide vama bolje taj engleski? Kako koji dan? Da, očito njoj nije bio dan. Kao i hrvatski, neki dan mi ide bolje, neki dan lošije. A, to mogu misliti. Dobro, ništa, aj vidimo se, dođite gore ovdje. A gdje ste vi to gore? U klubu. Kojem klubu? Pa ne valjda u Dinamu, u SDP-u. Da, možda ste u Lokomotivi, ili... A, može biti Lokomotiva, čujte, Mamić je spojio to. Mamić is very great job do with Dinamo. You understand me? Quite a lot. Yes. Okay, see you. See you, Sir Pupovac. Jeste rekli sir ili Srb? Ne, sir. No, Srb, no, sir. Čujemo se, hvala. Molim, ajde. Bob.